Bisa jadi aja kan dia jadi penjahat. Bisa jadi dia jambret, maling, terus copet. Bisa jadi nih temannya Bang Ojak sekarang lagi susah, makanya dia jadi maling. Jadi gimana, Jak? Ya udah gini aja. Kalau emang temen gua nipu, ntar gua bantu ganti duitnya. Ya udah sini, mana uangnya sekarang? Ya nggak sekarang dong, Tis. Kan belum kebukti juga temen gua nipu lu apa kagak. Ya terus kapan gantinya? Ya ntar tuh. Sembilan atau 10 dompet. Paham? Paham. Kesialan-kesialan yang kalian dapatkan kemarin sesungguhnya bukanlah apa-apa. Ada kesialan yang lebih besar. Kesialan-kesialan itu tiada lain dan tiada bukan adalah ketika kalian tertangkap tangan ketika kalian mencopet. Kalian bisa saja diamuk massa atau diseret ke kantor polisi. Saya bukan menakut-nakuti, tapi saya memberikan peringatan kepada kalian agar kalian lebih berhati-hati. Ingat, kegagalan adalah keberhasilan yang tidak jadi. Paham? Paham. Sekarang berangkatlah kalian. Dengan penuh semangat dan hati yang riang gembira, mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini. Ini kembaliannya Mbak Bunga. Makasih ya. Sama-sama. Mbak Bunga, ini ngomong-ngomong Mbak Bunga masih nganggur ya? Bukan nganggur, tapi belum dapat kerja. Apa bedanya? Sama aja sih. Cuman kalau bilangnya belum dapat kerja, kesannya lebih positif. Oh, iya. Yang penting sabar ya. Kalau emang belum rezekinya, emang susah tuh dapat kerja. Iya. Yang penting usaha, keluar, cari kerja. Jangan sampai udah nganggur, tapi kerjaannya cuma tidur. Tidur mah bukan kerjaan. Nah, itu tahu. Apalagi kalau udah nganggur, terus males, disuruh cari kerja ogah-ogahan, kerjaannya malah minta kopi mulu. Dah, Apa? jangan ngomongin laki sama orang. Siapa yang ngomongin lu? Orang gua lagi ngasih tahu Mbak Bunga. Ya. Emang Mbak Bunga udah ngelamar di mana aja? Ya, di mana-mana. Jadi SPG motor gitu? Nggak mau ah. Emang kenapa? Males pakai rok mini. Nanti orang-orang bukan ngeliatin motornya, malah ngeliatin bunga. Untung deh, urusan sama orang yang deketin Yayan udah kelar. Iya bener. Gue juga malas nyari-nyari orang lagi. Iya. Orang itu kalau lagi nggak ada kerjaan, imannya suka tipis, gampang banget kegoda. Ada kesempatan dikit, bisa jadi maling, bisa jadi jambret, bisa juga jadi copet. Amit. Sampai. Ya, kalau kita punya ini kerjaan kita. Ojek. Iya. Maksud gua kan yang nggak ada kerjaan. Iya. Kalau misalnya nggak ada kerjaan itu, nah itu iman bisa tipis. Jak, Kalau misalnya Ojak. Ojak. Kok ada dia? Kapan datangnya ini orang? Tadi saya sampai Ojak, saya kan udah bilang sampai. Masa iya saya kayak jin tiba-tiba tring gitu ada? Ah, bohong lu, tiba-tiba nongol sampai. Jak, teman kamu belum ngabarin saya tuh ah. Temen yang mana? Si Aldi, tukang bangunan. Udah lu telepon belum? Udah, tapi nggak bisa. Nggak ada pulsa. Enak aja kalau ngomong. Nggak diangkat. Ah, udah bener ini mah. Udah pasti ketipu. Temannya Bang Ojak bawa kabur duit Kang Tisna, udah fix ketipu Kang Tisna udah. Ah, sujon aja lu. Udah Tis, nggak usah didengerin. Sabar aja, tungguin aja. Tunggu sampai kapan? Ya paling ntar siang juga dia ngabarin. Kalau siang belum ngabarin gimana? Ketipu berarti. Ah. Hah? Eh? Kamu beneran kerja sama sama dia, Jak? Kang Tisna, Bang Ojak itu nggak kerja sama. Coba bagi dua. Sepi. Ledek. Kok ngeledek? Gua nanya. Ya iyalah sepi kan lu lihat. Sabar, tunggu aja. Kalau cuma nunggu doang mah gue sendirian juga bisa bang. Terus gua ngapain? Cari kerja. Kerja apa? Bunga yang sarjana aja masih nganggur. Cepat minum. Eh bang, kita juga butuh duit buat kebutuhan sehari-hari. Buat makan. Kalau buat makan kan ada nasi uduk. Itu kan dagangan. Masa dimakan juga? Eh bang, lu jangan lupa. Si Roron itu juga butuh duit buat sekolah. Kan lu ada duit hasil jualan. Ih, yang mestinya nyari duit itu lu. Jak, kalau si Aldi itu beneran nipu gimana? Kagak, udah nggak usah dengerin nih Pak Kusmen, lu nggak usah dengerin. Ya, bisa aja temannya Bang Ojak bawa kabur duitnya Kang Tisna. Heh, ada orang lagi susah, jangan lu panas-panasin, Du. Lah, siapa yang manas-manasin? Kan Bang Ojak sendiri yang bilang sama saya. Kalau orang lagi nganggur, nggak ada kerjaan, imannya tuh suka tipis, gampang kegoda. Bisa jadi aja kan dia jadi penjahat. Bisa jadi dia jambret, maling, terus copet. Bisa jadi nih, temannya Bang Ojak sekarang lagi susah, makanya dia jadi maling. Jadi gimana, Jak? Ya udah gini aja, kalau emang temen gua nipu, ntar gua bantu ganti duitnya. Ya udah sini, mana uangnya sekarang? Ya nggak sekarang dong, Tis. Kan belum kebukti juga temen gua nipu lu apa kagak. Ya terus kapan gantinya? Ya ntar tuh. Bang Ojak, ojek dong. Ayo. Kerinyet, kerinyet, mata kerinyet, kerinyet. Ngapa lu cacingan? Kang Tisna. Dengar nggak tadi Bang Ojak bilang? Ojak mau balikin uangnya. Berarti kan dia bagi dua kerjasama. Jadi Ojak beneran sekongkol. Ya iyalah. Bang Ojak buktinya mau bagi duit terus mau ganti duitnya Kang Tisna. Ya kalau kayak gitu mau Ojak rugi atuh. Rugi gimana? Kalau bagi dua, Ojak kan kebagian 250.000. Tapi gantinya 500.000. Berarti Ojak rugi, yang untung cuman si Aldi. Itu tuh. Berarti Bang Ojak masih amatiran. Kenapa kamu nggak ngomong sama Hah? Kenapa kamu nggak ngomong sama Bunga? Ngapain bisik-bisik sih, Bu? Biar nggak kedengeran. Kalau nggak pengen ada yang denger, ngapain ngajak ngomong Karin? Maksud ibu biar Bunga nggak denger.